Ɛn i̱ kɔn diaal thiaŋ kɛ mal a Nuɔri. Thaban risala dama wee kä gaari Lɔkä. Lɔ Nuɔr Bor Cär wee kä yɛ thaban risala ma. Kɛnɛ di̱t kɔn tɔ̱tɔ̱ kɛɛl kɛ yɛ rɛy gamliatɔ. Riey mɔ tiɛt yɛ naŋ gɔaa gaal. Riey mɔ yia gɔrä Bor Cär tiɛt yɛ naŋ gɔaa lɔŋ. Tiɛt yɛ bum, bum ɛlɔŋ. Riey mɛ kɛn jɛn yom kɛɛl lɔ cä malum ni däŋ ŋuan cä kɛ liŋ thi̱n walɛ. Kä kɛn ka̱ny ŋɔ ɣöö dee kɛ biɛt kɛ ŋä go̱o̱r ɣöö dee nɛ bi lath yɛ lɔŋ. Riey mɔ tiɛt yɛ lɔŋ. Riey mɔ kuec jɛ ɣöö dhubab Indian. But jɛn gäy ɛ a duk kɛ gäy mi di̱i̱t ɛlɔŋ, gäy ɛ a duk ti di luɔth kɛ jɛ a duk kɛ luth mi di̱i̱t ɛlɔŋ, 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 ɛlɔŋ. Dhubab mɔ. Ko̱r jɛ ɣöö bia jɛ ti̱i̱t ɛlɔŋ riey yɔ. Ko̱r ɣöö bia jɛ ti̱i̱t kɛ tiɛt mi bum ɛlɔŋ. Jɛ riey kɛɛl ɛmɔ luɔth yɛ ɛlɔŋ a duk dhɛn wä li̱ni ti kɔn yia käp. Maluma mi yɛ jiɛm mɔ, maluma mi ful mi ci mɔ, maluma ni media ni kayɛ ti kɔn mi ruac ni na pany kɛ kɔn raar. Riey mɔ gäy a duk lɔŋ. Riey mɔ tiɛt jɛ lɔŋ, tiɛt jɛ na bum ɛlɔŋ gaar. Tiɛt jɛ lɔŋ. Tiɛt jɛ na bum ɛlɔŋ, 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 ɛlɔŋ. Dhubab mɔ. Dhubab mɔ gäy a duk lɔŋ cɛ liŋ kä nɛy da̱ŋ ŋuan. Ram kɛɛl dhol Nuɔrä. Ram mi dɔ̱diɛn, yani, kuɛ la dhol la tuk kɛni. Nɛy da̱ŋ rɛw kɛ dhol ja̱a̱ni. Riey mɔ gäy a duk lɔŋ. Riey mɔ tiɛt jɛ lɔŋ, tiɛt jɛ na bum. Riey mɔ luɔth kɛ jɛ lɔŋ a duk. Riey mɔ go̱r yɛ wä bia ti̱i̱t ɛlɔŋ. Lɔw Nuɔr Bor Cär tiɛt jɛ lɔŋ ciɛ ŋuaari riey mɔ gaar. Tiɛt jɛ riey mɔ lɔŋ. Riey mɔ gäy a duk, luɔth jɛ lɔŋ a duk. But kuec jɛ wä dhubab Indian. Maluma mi cɛ jiɛm mɔ, maluma mɔ ful ram kɛl wɛ wä lan ŋän a William a jiɔ riey mɔ luɔth kɛ jɛ lɔŋ a duk. Kuec yɛ mɔ ti thi̱n riey mɔ. But tiɛt jɛ lɔŋ. Riey mɔ. Mun nhɔk Kuoth Nhial ɛ dee mi thiec mi dee cop kä gaari kɔn ti kɔn tin te kä front line. Wä riey mɔ tiɛt jɛ lɔŋ wä tɔn liɛ. Wä len wä tiɛt riey mɔ lɔŋ ma rial kɛ luaar tiɛt jɛ riey mɔ lɔŋ. Riey mɔ luɔth kɛ jɛ lɔŋ a duk. Tiɛt jɛ tiɛt mi gɔaa lɔŋ. Tiɛt lɔc wun jɛ bum ni thi̱n lɔŋ kɛn tiɛt dun. Riey mɔ kuec jɛ wä dhubab Indian ba luɔth kɛ jɛ lɔŋ a duk. Tiɛt jɛ lɔŋ. Ɛnyɛ. Min dɔ̱diɛn go̱o̱r ɣöö dee nyɔɔl lät kɔn ji̱ Eastern Nuer, Central Nuer mɛni Eastern Nuer kɛn liw. Kar kɔn pal ni ciɛ mani kɔn ni ji̱ Bentiu. Pal ni ciɛ mani kɔn ni ji̱ Bentiu. Pal ni ciɛ mani kɔn ni ji̱ Bentiu. Te di te muɔ̱ɔ̱ŋ ni ti la muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɔn la kuëëth nɛ banɛ kuëëth, banɛ kuëëth, banɛ kuëëth, banɛ kuëëth kɔn kärɔ̱ kɔn. Ca ŋäc jɛ ji̱ Bentiu nɔ. Ɛnyɛ nɔ wä Gatgul ɛn cu mi jɛ kɛ kuëëth biɛ kuëëth ɛ can wä bɛ kulɛ luny wi̱c ca ŋäc jɛ ji̱ Bentiu nɔ nyiec na thi̱n kä Bentiu. Pal ni ji̱ Bentiu kɛ ta̱a̱diɛn kä tekɛ ta̱a̱diɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri fɛɛlɛn ca go̱o̱rä kɛn wä kɛn bikɛ ku contribute kɛɛl kɛ kɔn kɛ dämani kɔn alɛ ni thalɛn. Ka go̱o̱rä kɛn cuɔnɛ kɛ kuëth gaari cuɔnɛ kɛ gɔk. Bi Kuoth Nhial la Kuoth guey nɔr bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ, yɛn nɛy ti kɔn i̱ yia lɔc wun dɔŋ bia ko̱o̱rä bia yɛ tɛɛr. Ɛnyɛ nɔ cuɔrɛ gaari ta̱w liac tɛl wecdɛ cuɔrɛ kɛ kueth nia cuɔrɛ kɛ naŋ muɔ̱ɔ̱ni kɔn ti kɔn ti la muaŋ ni kɔn kärɔɔdan banɛ rɔ kueth ci na gak ti. Ɛnyɛ nɔ gaari wilaya tɛl wecdɛ cuɔnɛ kɛ kueth cuɔnɛ kɛ mat kä yani kä barnamij ni muaani kɔn ti kɔn kä cuŋni kɛ cuɔ̱ɔ̱niɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri fɛɛlɛn wa go̱r wä ba rɔɔdiɛn mat kɔn kä bee kä kɔn. Banɛ ko̱r bi tɛɛr kɛɛl kä. Ba da̱a̱ thi muaani ti kɔn la tɛɛ kɔn banɛ rɔ cuŋ kɛ kuëëth banɛ ŋu lɛl kä Bentiu thilɛ. Ɛnyɛ mi na la kuëëth gat gua̱n len cɛ mi la kuëëth lɔw kɛnɛ ga wäär kuëëth mi di̱n ŋa̱ckɛ jɛ a wäl kɛn liw. Kuëëth nan thilɛ kä Bentiu. Ɛnyɛ nɔ bi na rɔɔdiɛn na cɛ gɔaa kɔn thil kɔn sabab kɛɛl kɛ ji̱ Bentiu. Ji̱ Bentiu wä jiöönɛ ni kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri cuɔ̱ŋnɛ la Nuɔ̱ɔ̱ri la nɛ riɛw Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl. Ɛnyɛ mɛn ta̱a̱ run da̱ŋ wäl kɛl kä Bentiu guɛc ɛn nɛy ti ŋuan dee ŋa̱c gaari Bentiu ti ŋuan ti ti dhubat in jɛr pa̱ny kɛ dhum läni kä kumɛ ŋa̱c kɛ rɔɔda nɔŋ gɔaa. Ɛnyɛ mickilɛ nan te kä Bentiu cɛ rɔɔda dee ma luäŋ kɛ thath dɛ luŋ ni ci generation ni mɛ ta̱n thi̱n yɛ jiɛɛn. Ɛnyɛ cɛ rɔɔda bi ŋa̱ luäŋ kɛ cieŋ. Ɛnyɛ ji̱ Bentiu thilɛ wur mi leny kɛ gueth, thilɛ wur mi leny kɛ duey mac, thilɛ wur mi leny kɛ ko̱r, thilɛ wur kɔn ji̱ Eastern Nuer canɛ kɛ leny. Päär kɛnɛ kɔn ŋɛ̈ny Nuɔ̱ɔ̱r kɛn liwä kɛɛl. But rɛy Bentiu tɛkɛ mi jäl rɛydɛ mi ci rɔɔdɛ bi ma luäŋ kɛ thath dhälu. Go̱o̱rɛ wä ci di̱t Nuɔ̱ɔ̱rä kɔn nyuur thi̱n a tɛn bi rɔɔdɛ kulɛ thath dhälu. Dee tääc yiɛɛt dee ka̱m yɛ yɛn gaarɛ nyuɔ̱ŋ. Nyuɔ̱ŋ do̱l nɛɛrɛ yɛ lo̱ŋ kɛ mal gaarɛ. Wi̱c tuɔ̱ɔ̱ŋ la go̱o̱rɛ ni wuni kä yɛ jɔɔy wä yɛn wuni lo̱ŋ. Ɛn min dee diɛn dee nyɔɔl lɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn liw ama tɛn ɛ ɣöö cuɔnɛ Gawär bɛ cuɔnɛ kɛn ɛ bɛl ɛlɔ̱ŋ. Ɛn Cuɔnɛ Gawär ni bɛ lɛ lɔ̱ŋ, Gawär ya dee luäŋ kɛ ko̱o̱k, Gawär ɛ waŋ Nuäärä, Gawär ɛ tuŋ kä Nuääri, Gawär ɛ lɔc kä Nuääri, ca dee mɛ luäŋ kɛ ko̱o̱k ɛ raan. Nia̱a̱ kä mun yio̱o̱di nanɛ mun mi kɔc, ciɛ mun mi dee ji̱ kɛ kɔ. Ɛnyɛn bi la teni nɛ Nuäär wee wä kɛɛl ɔ yilɛ jiɛɛn kä kɔmɔ yi wä, but kɔn in wä dee ŋuɛt yio̱o̱di nan kɛ wac ami yio̱o̱di nan ni dee luäŋ ko̱o̱k thilɛ. Cɛ rɛ kɛ mɔ ca gat lɔk kä ya dee mɛ luäŋ kɛ ko̱o̱k kɛ mun yɛn ɔ. Kä cä mi ca ciɛ Nyaliɛth kä Nathɛr ca kä dee mɛ luäŋ kɛ ko̱o̱k gan mɛ jiök ki̱i̱ri kɔn kɛ mun yɛn inan yɛ dee mɛ tuɔɔk. Ɛnyɛn ɔ. Cäŋɛ nɛn imɛt kɛ na wur di̱i̱t cɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱y ɛn te di Jɔŋley mi rɔ pär ɛ lia̱a̱ thi̱n mä ji̱n wur Lɔkä kiɛ ji̱n wur Gawärä kiɛ ji̱n wur Jidhi̱i̱rä, ji̱n wur Laak kiɛ ji̱n wur Nikä. Ɛn gua̱a̱m ba ji̱ kuɔny thi̱n go̱o̱rɛ lɛr mi di̱i̱t. Ɛnyɛn ɔ guɛyɛ ɣöö mi te ɣɔw kɛ maar mɔ, maar mi te thi̱n, mi te thi̱n mi ɛ kumɛ puc thilɛ ram mi dee ca go̱o̱r gua̱a̱m mi kuɔny kɛ jɛ thi̱n kä wilayɛdɛ mi dee gua̱a̱ kuɔnydɛ ca ni jur kɛ yio̱w. Ɛnyɛn ɔ ca dee wä thi̱n ɛ siasa, ŋin thiɛŋ na mushkila kɛ siasi, ɛŋä ram mɔ raan ta Naath People Defense Force. Ɛnyɛn ɔ dee luɔ̱c ni Kuoth Nhial tɛth lɔaac. Ɛnyɛn ɔ ŋä nɛn kɛn läri da̱rä wä ti kɔn in bek kɛ ŋä ɣöö yɛn gaari bɛ ta Eastern Nuer, yani kuɛ tɛm ni kä Jizira, ni kä Yod, ni kä rɛy Lɔkä, ni kä rɛy Nasir. Cuɔnɛ gaari kɔn kä Bentiu cuɔnɛ kɛ kueth. Kueth mɔŋä nan la wa wä naŋɛ kɛn cɛ ta̱a̱ inan te kamädiɛn naŋ wän. Ɛnyɛn ɔ kapɛ jɛ cuɔ̱ŋ ɛn fɛw jɛ cuŋ kɛ cuɔ̱nɛ. Kueth nɛ kɔn kärɔɔdan mi kueth i̱ wur Gawärä ji̱n wur Lɔkä kueth ɛ, mi kueth i̱ wur Jikäny ji̱n wur Lɔkä kueth ɛ, mi kueth i̱ wur Gawärä ji̱n wur Laak kueth ɛ. Kueth danɛ mɔ jɛ te kamädan ŋa̱cni ɣöö banɛ yɛ ma̱a̱ni jɛ di̱t. But gari kɔn kä Bentiu mi ya kueth gakä kueth kɛ jɛ ɣöö ɛn kueth la wɛ lun ni ɣöö dɔla cuɔm kɛ ni ji̱ ciɛ muɔɔri. Ba yi cum ciɛ muɔɔri kɛ kueth ba yi kueth. Ɛnyɛn but kueth kɛ jɛ gari kɔn kä wilayɛ tɛl wecdɛ no̱ŋ ɛn a ko̱r can wec kɔn canɛ mɔ dhɔ bi create kamdan kɛ gari kɔn, gari kɔn cuŋ kɛ cuɔ̱n yɛn. Ɛnyɛn a ruacdɛ mi nan in dɔɔ dee lat min dee lat kɔn kɔn diaal. But dee ni ɣöö tɛkɛ wur mä cä jiɛ ci gɔ̱a̱r thiaŋ ci Nuääri ti ŋuan i̱ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ mɛ wanɛ rɛydɛ mɛ yɛn gaari Lɔkä yɛn ɛ Gawär kɛ gaari Nasir kɛ gaari Jizira la lak kɛnɛ thiaŋ. Go̱r jɛ wä bia wi̱c jun kueŋ piny nɛ gɔaa nɛmɛ la̱th ko̱r. Ram mi mɛt yɛn in wä na thi̱n ɛ ko̱r mi tɔt ka i̱ jɛ gɔaa ni wä bi wuni rɔɔdiɛn la thuɔ̱k. Cäŋɛ mɛn ti ya nööŋ kɛ te nyuɔn nyuɔn nɛy tin duɔ̱ny kɛ kä thi̱jiɛn kɛ dhɔl ni ya käp kɛ cɛ ma̱a̱c ni kiɛn kɛ ŋu kɛn ŋuan kɛ. Go̱rɛ wä bia wi̱c jun kueŋ piny kɛɛl kɛ kɛn ɛn gɔaa tɛ̈rɛ ko̱r mi gɔaa. Ɛnyɛn cakɔ cum ni yɛ wiaa ko̱r but mi yi ko̱r wa ku thilɛ mi nyɔk kɛ luth nyɔk thil ram mi nyɔk kɛ luee bi na wä ram mi ya ca Kuoth bi yiëëdɛ jiɛn bi wä ram mi ya ca Kuoth bi luny rɛy na bɛ luny rɛy na. Ɛ ko̱r te thi̱n mi cia ito wä bi ko̱r nyieny but cuɔrɛ ko̱r tɛɛrɛ la wä ko̱r ma thɔthɔl tɛɛrɛ yɛ la ko̱r ma gɔaa kä ɛn jɛ la̱a̱th ko̱r ɛn. Ɛn ruac in dee la̱t yɛ kä dee yɛ nyɔk jiöpä yɛ Nuääri diaal gua̱thnikun diaal cuɔrɛ Gawär guic jɛ yakä kɔ. Ɛnɛnɔ Gawär bi la jiɛc ni nɛ nyɛn Nuäär wee wä kɛɛl ɔmɔ Gawär wee wä kɛɛl ɔ yi jiɛn ɔ yi wä ca mun gan wä nan wac a min duŋ gan wä nan ca dee mi luäŋ ko̱ kä cɛ rɔ dee mi thac jɔw ran. Cɛ rɔ dee mi thac jɔw ran ni nɛn ma fi thilɛ. Ɛnɛnɔ bɛ cuɔ̱ŋ nɛ mun inan ɛ wee dieth kɛ mun inan kä ba la gaŋ ni nɛ mun inan. Ɛnɛnɔ ŋän ci ruacdɛ yɛ bäär ɛlɔ̱ŋ mi ben ŋäraar ɛn duŋ ria̱a̱c mɔ. Jo̱o̱n ɛ yɛ yɛn gaari tin ka̱p kɛn jɛ am liaat rɛy lɔkä. Ni kä dhubat ta Wac Army, ni kä dhubat ta SPLA-IO. Guɛcɛ riey mɔ, riey mɔ tiɛtdɛ yɛ lo̱ŋ, riey mɔ luɔthkɛ jɛ lo̱ŋ ɛ kumɛ. Malumɛ mä yɛ jiɛɛn ɛ ci mɔ malumɛ baŋ luɔthkɛ jɛ lo̱ŋ ɛ kumɛ riey mɔ. Go̱r ɣöö bia yɛ tic. Go̱r yɛ ɣöö bia yɛ tic ni bum riey mɔ luɔthkɛ jɛ lo̱ŋ ɛ kumɛ. Bi Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ Wac Army kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä bɛ te kɛɛl kɛ ji̱ IO ɛ la freedom fighter ni. Bi Kuoth bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. But ko̱r ɛmɛ wëë bo̱o̱rɛ. Ko̱r mi go̱o̱rɛ jɛ ɣöö kuɛ ta̱k a tik kɛ rial kä naŋ gɔaa. Ko̱r inani wëë ɛn jɛn akir nafas. Mi la liɛŋɛ ɣöö te raan tɛkɛ akir nafas. Ɛn jɛn akir nafas. Jɛn akir nafas kä jɛn adu. Yani ɛn jɛn, yani ɛn jɛn luɔ̱ny akir kä jɛ. Thilɛ luɔ̱ny ma, thilɛ luɔ̱ny ma dädiɛn mi duɔth jɔw kä jɛ. Ɛn jɛn luɔ̱ny di̱i̱t ɛn ɔ kä kumɛ. Nɔ nɛɛnɛ te bo̱o̱r kä mɔ nɛɛnɛ yi cop. Nikä yi cop nikä mɔ. Go̱o̱r yɛ ɣöö kueŋ wi̱c jun thi̱n naŋ gɔaa. Kueŋ wi̱c jun thi̱n naŋ gɔaa. Min dädiɛn la cianɛ mi thiec ni ɣöö gari kɔn bä tekɛ teleponat bɛ kula tɛm mi cup kä kɛ. Ɛnɛnɔ. Dee tɛth lɔaacdɛ luɔc yɛ yɛn Nuääri diaal. Gua̱thni kɔn da̱ŋ ŋuan diaal kiɛ gua̱thni kɔn da̱ŋ rɛw. Wi̱c jan te jɛn. Wi̱c jan te jiɛn nɛ. Nɛmɛ thil rɛydɛ mal. Mal kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Bi Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ kɔn kɔn diaal, bɛ kɔn hafiz gua̱thni kɔn diaal. Kä go̱o̱r yɛ ɣöö wuni la kueŋni wi̱c jan piny. Wi̱c jan la kueŋni ɛ riɛk kädan, nɛmɛ riɛk. Riɛk mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Ni ɣöö, yani, kuɛ faith ni Nuɔ̱ɔ̱ri, mi faith ni nɛ yɔk kiɛn riɛk mi di̱i̱t. Kɛn naŋ kɛ jɛ ɣöö wa kam ŋa kɛnɛ kam ŋa. Yom dee diɛn bɛ wä guädɛ bɛ la nɛ nyɛn kam in go̱o̱rkɛ. Cäŋ mi nɛn yɛ gɔl kɛ jɛ nɛ te rɛydɛ kɛ IO, te rɛydɛ kɛ ŋu. IO mi thilɛ wa jami, thilɛ mi dee luäŋ lel. Nɛ Pathai cɛ dee luäŋ kap, kɛnɛ Waat cɛ dee luäŋ kap, ku Pajut päl. Ɛnyɛn. A buɔ̱m Nuɔ̱ɔ̱rä lɔ kä ni nan. A buɔ̱m gani lɔ kä ni nan. Ci a buɔ̱m ji̱ IO. Ɛnyɛn. Kɛn ti go̱o̱r kä wä ba wä cuth ti gat lɔ kä kɛnɛ gat gan wäär. Go̱o̱r yɛ wä yɛn wäär bia wi̱c jun la kueŋ a piny nyɔŋ gɔaa wä nɛmɛ wee kä kɔnɛ. Gɔp kɛ jɛn te di wa kam kumɛ kɛnɛ ŋu, kam ŋu kä kɛnɛ ŋu, ba den bɛ la kam ŋu kä kɛnɛ ŋu. Go̱o̱r yɛ wä bia wi̱c jun kueŋ piny nyɔŋ gɔaa. Wa dhaan te ti pa̱ny ma ci gɛɛr fi dhɔr mi cɔal a Jɔŋlei in kulɛ la wilaya min kap kɛ kuäär Riɛk Ga̱a̱y Ko̱. Mɛ jiön a ni ti ɣä kɛnɛ nɛ ti ɣä kɛnɛ ti mujrimin puɔ̱nydɛ Riɛk Ga̱a̱y wilaya mi kä bɛ la wilaya Jɔŋlei. Mɔ dhuɔk ma ci gɛɛr ɛn te di. Go̱o̱r ma wɛn a puɔ̱ny cap ni. Can wee ci na rɔɔdiɛn bi mɛt ba. Go̱o̱r yɛ wä bia wi̱c jun kueŋ piny. Wa jami, Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Bi Ŋundɛŋ Buɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Kä bi mun nun inan in gaŋ a bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Cakɔ jiön in jiɛ nyieny kɛ kum, but mi yɛ ti mi bia nyieny wiaa thi̱n. Anyanɔ jiɛ ko̱r mi la wä ma bi wä lo̱c jɔw cä gɔaa. Anyanɔ ba riey mɔ tiɛtdɛ, riey mɔ la riey bo̱r cärä mɔ tiɛtdɛ nɛ bum riey mɔ. Luɔth kɛ jɛ luɔ̱ŋ a du ca lät ŋa̱ ja̱a̱ŋ da̱a̱r rɛw te tɔ mathni kä te yi gaak kɛ kumɛ kan kɛ dee ni, but ca min wee ya lo̱o̱k kɛn gat a wil kɛn a dhɔriɛn ya lät ŋa̱ kɛn ya ŋä jiɔ riey mɔ luɔth kɛ jɛ luɔ̱ŋ. But kuec jɛ nɔ luɔth kɛ thi̱n a riey ɔ wee ɔ leŋu. Anyanɔ go̱r yɛ wee bia thuap dun mol. Min te diɛn dee nyɔɔl lueek kɛ na, dee nyɔɔl lueek kɛ nɛy ti kɔn la muɔc kɛn a te duɔ̱k kɛn. Nɛmɛ tɛn i̱ thi̱nɛ a wee mɛ te diɛn. Yani mi wi̱i̱ wee lot dini ɣöö deri duɔ̱ɔ̱r luäŋ kɛ lär kä raan ji̱n a ba kɔn lär ni ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r ni. Kɛl mi dee nyɔm ma diɛ yɛn ɛ ti kɔn la muɔc na a te du yɛn ŋuni kɛ ŋuni. Ji̱n mi guiy ni ɣöö dee raan luäŋ lät kä duɔ̱ɔ̱r ji̱n a ba kɔn luäŋ ni ji̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r ni. Mi lueek ji̱n ɔ yɛn ɛ kath kath ti kɔn mi yia fälɛ nyinkun ti kɔn rap ɛ na kä Junub Sudan. Cuɔt ɛ na rɛp gua̱th dɔɔkiɛn raan a ba kui̱ muɔc riɛk baaŋ ni. Raan a ba kui̱ muɔc riɛk baaŋ ni. Nɛmɛ mi cup rim ni na, cup bä pa̱ny ni na. Cɛ cieŋ ti ŋuan, cɛ kä thuu, thilɛ ram mi tɔl tɛth lɔcɛ. Go̱r yɛ wä bia thuap dun mol. Ti kɔn ra rap bɛ na kä Junub Sudan, cia bi bɛ rɛm na wanɛ. Na yɛn ɛn jɛ raan mɔ yi jurɔ, dɔɔdɛ kɔn na ni raan mɔ yi jurɔ. Cap wä thin mɔ dhɔl, la ɛn thilɛ mɔ dual ŋäŋän. Mɛ la ruac ŋä wanɛ mɛ, yani, ci gɔaa näŋ ŋän ɛlɔŋ dhɔ nuɔ̱ɔ̱ri tɔ li̱w tɔ. Thil ŋä mɛ dee mɛ luth rɛy tëë kädä mɛ dee wee ŋän ca ŋä bi lɛl ɛnɛnɛ. Ɛn wä ram mi bi ben ni moc ŋä riɛk dɔɔ dee kɔn moc ni riɛk. Lɔc wun yi jiäk thin ɔ ca yɛ dee mɛ jiök ŋä mɛ wee ɔ. But ŋa̱c yɛ wä lɛ ŋu kɛn yɛ mɛ wee. Mɛmɛ raan amɔ lisabu. Amɛm cä ruac ɛlɔ̱ŋ kä ca nyɔk go̱o̱r bä wee dee la wakä live ni ciaŋ lanu ciɛ barnamij dee wee dee. Yani dee raan tɛkä live, but mɔ dhɔɔ wee kä Junub Sudan, mɔ dhɔɔ mi jiää, mɔ dhɔɔ mi jiää, mɔ dhɔɔ mi jiää, mɔ dhɔɔ mi cä rɔ liŋ. Ni wä bäth Kuoth Nhial ɛn jɛn a bi ti kɛɛl kɛ cap tɔtɔ. Lan kɛ cap ti nyieny ni kɛn kɛ kum. Cap bɛ la nyieny kɛ kum, yani, mi te jɔk yɛn raan. But te jɔk yɛn raan. Min dee diɛn la kɛ risala da, da wä kä wur mi cɔal Stephen Buay Rol Nyaŋ. Mi tɛɛr ram mi thiee kɛ gua̱n di̱t ni Buay jɛ ciɛ risala da. Stephen Buay wec Nuɔrɛ mɔ, mɛ kualɛ cɔl mɔ wec IO. Guic ji̱ lo̱ŋ. Guic ji̱ guic mi di̱i̱t lo̱ŋ. Guic mi di̱i̱t, mi di̱i̱t lo̱ŋ. Kä Buay duŋ mi jɔɔc kä hard time mɛ te Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Dee la second history kä ji̱ mi dan i̱ kɔn la̱t kä Bentiu. Mɛ curi ca Bentiu wä luɔc jäl. Nɛmɛ kua guɛy kɛ ji̱ thi̱n in te di nuɔ̱ɔ̱ri mɛ a ta̱a̱ mɛ luɔ̱ŋ kä nuɔ̱ɔ̱ri wä rɔ gua̱a̱r lɛn. Duŋ mi ciɛ la̱t kɛ ta̱a̱ guɛy kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Dee la second story in your life mi ci lät kä nuɔ̱ɔ̱ri mi ci nuɔ̱ɔ̱ri wä ka̱m raar rɛy UNMISS mëëdan kä Bentiu mëëdan ɛ ci na jäl. Ŋän ŋa̱c ɛ ji̱ ŋa̱c ɛ mɛth your full check security. Sɛn 2005 kä Bentiu tanɛ kɛɛl. Mani mɛ ba yi bɛ gɛɛr kɛ wur mi cual la kɔny didi. Ta̱a̱ thi̱n mani mɛ bi ji̱ kum dee wee ca buay dee gɛɛr ŋa̱c ɛ your leadership bɛ wee ji̱n wur ma kuäär ma ŋäc dee ma ŋäc jɛ yi a ha̱yɛ. Nhɔk i̱ chapter Junub Sudan kɛɛl. But time mɛ mɛn ti di pa̱ny. Your people ni nuɔ̱ɔ̱ri. Buay der kɛ lɛ lär kä duɔ̱ɔ̱r. Lan thilɛ general nuɔ̱ɔ̱rä mɛ tekɛ gukä yɛ ji̱. Mi la ruacɛ mɛ kamɛ riet mi dee wur cɔal i̱ Pul Jaŋ kɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱c yɛ Pul Jaŋ cɛ dee mɛ bi raar. Mɛ dee nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱ dee kɛ bɛ luäk ma fi cɛ dee mɛ tuɔɔk. Pul ɛ wur ma ŋɛ̈ny ɛ puc ŋɛ̈ny ɛ ŋɛ̈ny ŋɛ̈ny ko̱o̱rä nɛn ɛ ŋa̱c ɛ Pul mëë lo̱k kɛ wä kɛnɛ ko̱o̱l cäärä ni dan. Lo̱kɛ nä jɛn muadhiiti mëë wa wä dhubat a gɛn ni kä Malɔn jiec. Ŋa̱c jɛn ɛn gɔaa Pul cay dee mɛ kui̱ mëë la kä bɛ Tiger kä Bentiu. Ŋa̱c jɛn ɛn gɔaa ŋa̱c jɛ a kɛr ŋa̱c. But Pul cɛ nuɔ̱ɔ̱ri dee mɛ luäk. But buay kɛ wä ji̱n ɛ ji̱n ram askiri te ne ji̱ wi̱i̱du lo̱ŋ. Ɛn jɛ nɛmɛ la ci thuk guic cɛ jɔɔc kɛ wä ji̱n lo̱k wi̱i̱ muɔth dhɔm cual i̱ Gabli. Ŋa̱c jɛn ɛn gɔaa nhɔk in wä dee Junub Sudan dee la kɛl. Kɛ wä ni nyieny na bä ɛ movement mi cɛ movement nu. Buay go̱o̱rɛ ji̱ dhämɛn ɛmɛ wä rɔ gua̱l lɛn. Mi te ku nhial kɛ lua̱ŋ dee wä kä buay rɔl nyaŋ ɛn Jerusalem. Kä dee cop kä jɛ buay dhämɛn ɛmɛ wëë go̱o̱rɛ ji̱ go̱o̱r mi kiri nɛ thilɛ gua̱a̱ mi bi nuɔ̱ɔ̱ri wä nyuɔl wä thi̱n gɛɛr ɛn gua̱a̱. Kɛ wä kumɛ. Cɛ nyieny kɛ nɛy ti kɔn ala cak kɛ nyieny kɛ nɛy ti kɔn ala hadu mä moc wi̱c jɛ kärkäru kä Junub Sudan. Buay cäŋ mɛ wa ji̱ wä jɛrɛ du kä Biɛl Pa̱a̱m. Te dhubat te ya i̱ duay kar kon te lenyi kɛ dee. Lenyi kɛ dee kä Junub Sudan mä wa wä na kä dee yɛn ɛnɛ reality yɛn ɛnɛ. Duŋ mä ciɛ wä te thar yɛn kɛ raan yɛn mä di̱i̱t ca i̱ dee duay kar kon buay. Duay kɛ ji̱ kar kon ni kɛn kɛn ga̱r tɔ wi̱i̱du tɔ. Ca i̱ duay kar kon kɛ wä wa di̱i̱t i̱ ma thilɛ. Kɛ wä mëë danɛ wi̱i̱ lat kä Bentiu gɔaa kɛ kuäärä Kiir kä gɔaa kɛ ŋa kɛ wä kumɛ baden bi wä te guiy. Mëë danɛ läri ni mɛ gɔaa läri ni wä bi chapter Junub Sudan bi wä thiɛm cɔl ɛ Gabli. But cua ji̱ wä liŋ nä jek. Buay dhämɛn mɛ gɔaa lɛn go̱o̱rɛ ji̱ kɛ go̱o̱r mɛ kiri nɛn. Buay dhämɛn mɛ go̱o̱rɛ ji̱. Ŋa̱c jɛ wä te kɛɛl mɛ di ji̱ pen wä bi na luä ɛ kɛɛl kärɔadɛ. Ɛ wä kumɛ mɛmɛ. Min ani kuc ji̱ la fan ni tëëdi. Ɛn jɛn kuc Junub Sudan la fan. Ji̱n yɛn Junub Sudan gak gabat gua̱a̱m ben yio̱o̱k kun raar thi̱n a gua̱a̱k kɛɛl. Ɛn jɛn la mushkila ɛlɔ̱ŋ mi ŋa̱cä. Kä buay enough enough. Yio̱w ti kɔn i̱ jiɛ ŋuankɛ. Kua ti kɔn i̱ jiɛ la kua ko̱o̱r ŋuankɛ. Der kɛ päl ɛn kua tɔ kɛ kui̱ wecdu ni nuɔ̱ɔ̱ri. Dhämɛn ɛmɛ, yani, dhämɛn mi go̱o̱rɛ ji̱ lo̱ŋ, go̱o̱rɛ ji̱ kɛ go̱o̱r mi di̱i̱t. Lan wä ji̱n general nuɔ̱ɔ̱rä mi tekɛ Hamas kiɛ ji̱n general nuɔ̱ɔ̱rä mi tekɛ dec. Ŋän ŋa̱c ɛ kɛl in pen ji̱ wä bi rɔɔdu ma da̱a̱ i̱ wä. Ɛ wä gua̱a̱m bɛ kuak ku raar thi̱n, kɛnɛ gua̱a̱m bɛ kuak ta Junub Sudan raar, ala kumɛ ta Junub Sudan raar thi̱n, ɛ gua̱a̱ kɛl. Tɛ mi la wä yɛ wä nyɔk mat. Wuni raan la car history in jɛ ni bum ni jɛ. Kɔn ɛ ti diaal di banɛ liw. Thilɛ ram mä, yani, mä cu mä bi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n weth ku la gäc ku tekɛ kua ku la, yani, ku te di mä nɛn jɛ rieth ni Salva Kiir bɛ liw ɛ Riek Machar bɛ liw ɛ yiëë raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ ram mä muɔ̱ɔ̱n duɔ̱ɔ̱r. But history in jɛ ni muɔ̱ɔ̱n jɛn, ɛn jɛ ni go̱o̱r kɛ nɛ. Cɛ mɛ la ŋot mä kɛkɛ wur mi cɔal Kirbini Kuanyin, kɛkɛ Nyuɔn Bany, kɛkɛ wur mi cɔal Nath Rickson Arɔŋ ni kɛkɛ kä mɛ. Cikɛ li̱w nɛ walɛ ŋa̱ri cɔwkiɛn yikɛ nuɔɔr. But kɛ wee ca hadap la̱tdä kɛn, ɛn jɛn ŋot ciötkiɛn tɛ thi̱n mɛnɛ tëë. Mɛn bi risala dä bɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔ. Ram mä, yani, mä tëër ko̱rɛ, mä tëër jɛ kɔ. Kɛ nyiee lɔaacdɛ kɛn liw. Kuoth in ca mun inɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ gat lɔkä ti kɔn kɛnɛ gat gan wɛɛr kɔn. Bi dɔ̱maacdiɛn bɛ la jiɛc ɛn ɛ puɔ̱ny a dukä, but bi dɔ̱maac a dukä bɛ la yiëëth ɛn ɛ piny. Ɛn yɛ thuɔ̱ɔ̱r ruac ɛnɔ ca bi wä ɛlɔ̱ŋ ci nɛ la ji̱ media. But ɛn ɣöö situation mi cɛ bɛ dhɔrun la ko ji̱ ruac cäŋ mi ci ɛŋa jɛ ruac bä. But cuɔpɛ risala dɛ kä buay. Buay ŋa̱c yɛ dee dɛ. Ba thilɛ gua̱a̱m dee rɔw nyɔm a thi̱n gɛɛr ɛn jɛn IO. Kɛ IO mɛ wanɛ thi̱n in ti defend. Cɛ bi cɛ IO gidim bɛ thil dieel kɛ. Bɛ thil ram mi guic jɛŋ mɛ mɔɔndunä. Ram mi wi̱i̱ nyɔk guic yɛn dunä ba juɔc raar. Ɛlɛ mɛ kɛ Kuoth mɛ kɛ na luɔ̱ŋ, but ca dee wä thi̱n mɔ dhɔɔ mɔ dhɔɔ dee diɛn. IO mɛ wanɛ thi̱n in ti di. Thilɛ ram mi biɛ nyɔk guic mɛ la gua̱ndɛ. Whether kut te ni Shumal Bahr el Ghazal, kut te ni kä Equatoria, kut te ni kä Warrap, kut te ni kä Makal, kut te ni kä Jonglei, kut te ni kä bi la raanɛ. Thilɛ diɛl a IO mɛ. Ma bi la diɛl ɛ nyɔɔmɛ dee wee bi na thɛy thɛr ruthin ma thilɛ. Ɛn ɣöö riɛk ɛmɛ te wi̱i̱ na jɛ kɔn thok nɔmɔ ɛ käth dädiɛn. Ɛn yi lɔcä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Mal Kuɔth te kɛɛl kɛ yɛ. Salamu alaikum warahmatullahi taala.